Dzień dobry Państwu. Skoro już jesteśmy w temacie mostów, nawiązując do poprzedniego odcinka, dzisiaj zapraszam Was na jeden z najbardziej znanych w Szkocji mostów. I myślę, że spora część Was mogła już słyszeć o tym moście, albo gdzieś tam przeczytać. I jest to most Overton Bridge. Pewnie ta nazwa zbyt wiele Wam nie mówi, ale jeżeli powiem jego bardziej znaną nazwę, czyli most psich samobójców, to pewnie już będzie Wam bliżej do tego, co to może być. Most Overton Bridge prowadzi do budynku Overton House, wybudowanego w 1860 roku. Natomiast sam most powstał w 1895 roku. W 2006 roku pojawił się właśnie artykuł o tym, iż w Szkocji znajduje się most, z którego psy popełniają samobójstwa, to znaczy wyskakują z niego. Most ten ma około 15 metrów wysokości, więc upadek raczej na pewno kończył się śmiercią. Natomiast podobno były przypadki, że psom jakimś cudem udało się upadek przeżyć. I podobno, gdy udało im się ten upadek przeżyć, wracały z powrotem na most i wyskakiwały z niego ponownie, tym razem już tracąc życie. To jest właśnie ten most, z którego psy tak chętnie odbierają sobie życie. Tutaj widzicie go za mną. Co ciekawe, psy wyskakują najczęściej tylko z jednej strony mostu. Ze źródeł, które udało mi się znaleźć, wynika, że istnieje 50 udokumentowanych i potwierdzonych przypadków takich właśnie psich samobójstw. I to jest taka oficjalna liczba, która jest potwierdzona rzekomo. Natomiast generalnie liczba ta może sięgać nawet 600 skoków. Według statystyk tych skoków są 3 rasy psów, które najczęściej wyskakują z tego mostu. I są to owczarki Border Collie, labradory oraz Golden Retrievery. Tak wygląda sytuacja pod mostem, drodzy Państwo. Mam nadzieję, że coś słychać, bo jest tutaj straszny szum wody. No także zobaczcie, tam jest woda, a tam jest góra mostu. Także w internecie wyczytałem, że jest to około 15 metrów wysokości. No i jestem skłonny uwierzyć w taką właśnie wysokość. Most za mną, ścieżka przede mną. Tutaj mamy jakiś taki mały wodospad. Natomiast nie udało mi się znaleźć informacji, z której strony mostu psy wyskakują. Znalazłem, tak jak mówiłem, informację, że jest to jedna strona mostu. Psy wyskakują najczęściej z jednej strony mostu, natomiast nie dowiedziałem się, z której.
Dobra, wyjdziemy teraz na górę i opowiem Wam o przyczynach tych skoków, które udało mi się wygrzebać w internecie. Tak więc oczywiście, jak to każda szanująca się historia o nawiedzonym miejscu, tak i tutaj, pierwszą przyczyną, drodzy Państwo, jaką udało mi się znaleźć, to Biała Dama. Podobno w oknach tego budynku, na jakimś zdjęciu, jak to zwykle bywa, ktoś zauważył postać Białej Damy. I teoria, jaką znalazłem, jest taka, że w tym właśnie domu, pałacyku urzęduje Biała Dama, która na moście wypycha psy do wody. Druga teoria, jaką udało mi się znaleźć, to lokalna legenda, która mówi o tym, że ojciec przyprowadził tutaj swoje nowonarodzone dziecko i uważał, że to dziecko jest nawiedzone przez demona, tudzież jest antychrystem. Znalazłem dwie różne wersje. I zrzucił je tam na dół. Dziecko przeżyło, dorosło i podobno próbowało popełnić samobójstwo, będąc już osobą dorosłą. Również skacząc w dół. I również przeżyło. No i to jakoby oni też, ich duchy, czy duchy tego chłopca, później już dorosłego mężczyzny, miały właśnie skłaniać psy do destrukcyjnych, autodestrukcyjnych zachowań. Kolejna teoria to jakoby Overtoun, czyli tutaj płynąca pod nami rzeka, według celtyckich wierzeń miała być granicą świata żywych i świata umarłych. Jakby to powoduje, że psy wyczuwają dusze, które na tej granicy obcują i przez to wyskakują z mostu do wody. Ostatnią i jakby najbardziej wiarygodną przyczyną tych psich samobójstw jest fakt, że na dole pod mostem mają swoje domy norki. I norki podobno, z tego co udało mi się wyczytać, wydzielają bardzo mocny zapach i ten zapach działa bardzo pobudzająco na psy. Większość tych wypadków miała miejsce w ciepłe, słoneczne dni, czyli wtedy, kiedy zapachy dla psów są dużo bardziej wyczuwalne. No i to jest, można powiedzieć, najbardziej racjonalna teza, jaką mi udało się osobiście znaleźć, która miała być właśnie przyczyną tych psich skoków. Natomiast mówimy tutaj o bardzo dużych liczbach, ponieważ mamy około 50 udokumentowanych przypadków takich psich samobójstw. Jest to bardzo dużo. Nieoficjalnie mówi się podobno o 600 takich samobójstwach. W tą liczbę nie do końca chce mi się wierzyć, natomiast liczba 50 jest naprawdę potężną liczbą, jeżeli chodzi o takie anormalne zachowania, ponieważ psy czy jakiekolwiek inne zwierzęta nie wykazują skłonności autodestrukcyjnych. Mówię o jakichś takich samobójczych zachowaniach, świadomych samobójczych zachowaniach. W 2019 roku, czyli w tym roku, przeprowadzono wywiad przez The New York Times z właścicielami tej właśnie tutaj posesji. I oni mieszkają, są w posiadaniu tego budynku od 17 lat. I powiedzieli, że w okresie tych 17 lat bardzo często widzieli bardzo wzburzone psy, bardzo podniecone psy, które po prostu wyskakiwały z mostu. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę, za wytrwanie do końca tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to zapraszam do dyskusji w komentarzach, wciśnięcia łapki w górę, jeżeli film Wam się podobał. No i oczywiście do subskrypcji kanału. Trzymajcie się, dzięki bardzo, do zobaczenia następnym razem. Hej!